نستعين في أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد والسلام عليكم ورحمة الله تعالى wabarakatuh. Naisab kita niyo jaman na to ini mga kakasising kami natiranan salta na si mga silayan na social media amin si pagkatutan niyo. Salam doa kanyo katantan, murah-murahan, pagbarakatun katut sin Allah Ta'ala in waktu na to habiyayaun, serta makadohat kita niyo sin pambagian na to sa Allah Ta'ala. Hari na ako magpalugay, tukbal ko na indur mulia, mindimil kato patumtum waktu Allah. Wairun maruing dayon sin muktikarasahan, sin Sambuanga City, wairun maruing dayon kan Syekh Nasir Abdul Rahman, fal yatafadhal siyadatu. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nashkuruh alladhi an'ama alayna bi ni'matin katsirah zahiratan wa batinah, lahul mulku wa lahul hamd, yuhyi wa yumit, wa huwa ala kulli syai'in qadir. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, al-mab'utsu rahmatan lil alamin wa hujjatan 'alal khalqi ajma'in. Salawatullahi wa salamu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahji wa tamassaka bida'watihi ila yaumiddin wa sallama tasliman katsira. Amma ba'du. Qala Allah subhanahu wa ta'ala innal ladzina amanu wa 'amilus shalihat yahdihim rabbuhum biimanihim tajri min tahtihimul anhar fi jannatin na'im da'wahum fiha subhanak Allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maulidain dito mga kakasih sin Allahu Ta'ala tiranan. Yari na isab kami mga kamaumaasan sing kamu kabiaksahan. Pumatud na isab kami ganap pangadjian. Maun pahadarat sing kamu. Harindiin na sadya inabutan sin suara ini. Adapun ning ganap pangadjian. Pasampay na mo maun padarat sing kamu ayat hikasiyam paayat hikahangpu asuratu Yunus. Mga kakasih sinallahu ta'ala di ayat ini piatarang sinallahu ta'ala mga
ipon niya umat sin Nabi kahinapusan. In kahalan si manusia. Kahalan hamarayaw. Iwan kahalan habukun marayaw. Mga anak ka po. In kahalan simbar iman usog. Iwan simbar iman marayaw. Usog babae maasbata. Harwa kahalan mahambuk nila. Uy, may tayad to sindua mahinangambuk. In kahalan pamarayaw, ipagsuko nila patuhan. Sa taud-taud pagsuko nila, sindo miwan sinadlaw. Lagi pamuji nila, pamahasot si mahatinggi Allah subhanahu wa ta'ala. Hakahalan bukun na marayaw. Hakasigpitan. Hakasusahan. Ipagsabar nila. Bukun sila magkarukkaan. May time pagkarukkaan, pagganap kasusahan. Ampay pagsabar, pag-iig sing kasusahan, ipaghalulay sing katan problema. In uno-uno kasusahan mo. In uno-uno problema mo rin na mahalulay. Kadto na kao pakabayaan sintuhan. Uno yung kabayaan sintuhan yan. Tabali na sadya, tatati na sadya, uwian na, panagpapanjari, pamahasot si mahatinggi Allahu subhanahu wa ta'ala. Bihanin baugbog sinbar iman usog, iwan bar iman babae, papasupuhan ka to taniyo, ipapaurol ka to taniyo, ba't sa babiyari nakita niyo, hasa taud-taud tatandasan. Mga anak ka po, tainguan tanin sulat sintuhan, impalman sintuhan, aummat tinapusan. Innal ladzina amanu sabunal tuud palman sinallahu subhanahu wa ta'ala in mga sila bariman usog iban bariman babae yammalan tinatay nila yammalan sinsuara nila beugbukan in pitwanggaw ta baran nila. Parman sinallahu subhanahu wa ta'ala fi jannatin na'im. In sila yan, hadlaw ka na. Amin mig, nakita nyo rin nga dunya, adlaw-adlaw mig. Halawm sila nikmat. Di magbugto, di maghublaw. Di damisan magkuntay. Fi jannatin na'im. Palman sinallahu ta'ala harwaing ayat. Innal abrara lafi na'im. Sa bunal tuod palman si mahasut si mahatinggi. In mga sila tao abrar. Usog na kababae na kain abrar. Miyagad sin pamando kabayaan sintuhan. Halawm sila nikmat dunya, aula-aula halawm sila nikmat hadlaw kana. In nikmat yanughara sinallahu ta'ala kaumat ini bukun sa laksa. Sa kunum sa rinday. Kadto ko patabo. Yaunin hinog mangga, yaunin hilaw mangga, yaunin mangga milikan, yaunin mangga siwi-siwi, ginis babarapan ng si mangga. Madto ko patabo, yaun na ginisan in
lana. Lana lahing. Yaun na intibayhuan sing kagugunahan si manusia kabuhi niya. Amoy mahinang sabab. Di niya hikabutas. Dahil hapag Tuhan sa bundal. Dahil hapag iman sa bundal. Na. Parman sinallahu ta'ala mga sila bariman usugiban bariman babae. Ya amalan yadto kawan tagupat kajam in rukun iman unum wa amilu salihat iban piaganggaw taan nila in hinang marayaw bukon hinang marayaw kabayaan nila piagisunisunan nila kakawa hinang marayaw reng hatuhan piyahatod sin mahasot si mahatinggi hakanabihan kahinapusan naghatod junjungan taniw alayhi salatu wassalam iamalan nila yadto parman sinallahu ta'ala fi jannatin na'im anugharaan sila sintuhan nikmat kabuhi aula-aula na nikmat tutungbasan kalina hadlaw kana nanistab. Ada pun hindi dunya ini bukun nanistab. Aun waktu matangod, aun waktu tiu-tiu, aun waktu ay na. Ampain hadlaw akhirat naimun mukim. Nikmat di maghublaw, nikmat di magkuntay, nikmat di magkabugto. May tayad to. Kawasasin Tuhan. Way lamud sing kawasan na to. Way lamud sing piag-isunisunan na to. Dahil nga sabab yan. Piya mahalayak na sin Tuhan. Inadlaw susungon. Way nalamud na to. Suko na sin Allahu Ta'ala. Malik yawmiddin. Ayan mga tuan. Dahil nga sabab yan, bariman usugiwan bariman babae. Kauhaan tagupat kajam, malanu sila patuhan, malingkat sila patuhan, bagong ingkatan pakaradyaan nila patuhan. Di magkaraan. Amuyan mga anak po. Wa amilu salihat. Yamalan nila inhinang pamarayaw. Yahdihim rabbuhum. Yanugharaan sila sintuhan rejeki. Unin rejeki yan. Pagkaon, labi rin si pagkaon. In pagkaon iban pag-inom mo, ipakaw nag-ibadat, yan napiulak palik sintuhan kayo mo. Dahil nga sabab, yan pangasubuhin baran mo, may takaw rin makaibadat marayaw simbya na hantaod. In mataod, di da makaibadat marayaw. In tiyo-tiyo, di da makaibadat marayaw. Hisyo rin makaibadat marayaw. Amanu wa amilu salihat. Amo rin mga sila, yaugbukan nila yung rukun iman unum, iwan, rukun Islam, 5. Yahdihim rabbuhum. Yanugharaan sila sintuhan rejeki. Unin rejeki yanughara kanila sintuhan. Nakaara din atay nila. Nakaara din pamando nila. Nakaara din suara nila. Nakaara din pituang gautabaran nila. Hapamando daing hatuhan hiatud sin nabi kahinapusan atau rasul kahinapusan. Bangin pagkaun nikmat, bangin pag-inom nikmat, bangin pagbadyo nikmat, bangin panghula-hula nikmat, in puntukan sin nikmat, amunain tao makada pamando. Maita, ikaragpak niya pakabayaan sin Tuhan, buko ni karagpak niya pakabayaan sin lanab kya, na naman singgim paisan niya.
Bukon siya rumagpakpasarap kaya na naman sinsimod niya. Bukon siya rumagpakpasarap kita si mata niya riungog sintaingan niya. Bukon. Yahdihim rabbuhum. Yanug haraan sila sintuhan rijiki pamandu iagad nila di magpak sila pakabayaan sintuhan. Uno pa biimanihim. Hasabab sin pagiman nila. Mga anak po. Lilingon na to marayaw, hindi matuwa masana to ini. Bukon kagi mangita-ngita kita niyo. Bukon kagi mangdungog-dungog kita niyo. Takawa, kitaon na to, dungugon na to, ibara, pamintangan. Dungugon na to, kitaon na to, mauida. Panumtum, iwan pangagad, pakabayaan sintuhan. Bukon, panumtum, pangagad, pakabayaan na to. Maita, nagdarapi kilan pa kaniya, pakarong ko sing kabayaan niya. Dahil nga sa babian niya, buk na kita niyo sinallahu ta'ala, paagarun hakabayaan niya. Adapun bang natuya ding kabayaan sintuhan, wairun hunit. Maita, tatabangan sintuhan. Paluhayun sinallahu ta'ala. Di kau pahunitan. Na maita ini kaya hunitan ng tao, ambuson siya sin syaitan. Hapaan siya sin syaitan. Hawiran siya sin syaitan. Upat dukuin na panghawid kanya sin syaitan. Laak udan na lahum siratakal mustaqim. Min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa la tajidu aksarahum syakirin. Tahan ko, hapaan ko rin haunahan mo, nakaunaw na maglaos, bata pa kaw. Hawiran kaw. Dahing haulihan. Dahing akiran mo, patuwi bang palawa. Way inu-inu sintao. Imbar iman, di manghapit-hapit. Manukin-tukin sila, pakabayaan sinallahu subhanahu wa ta'ala. Sabab sin ni'mat hidayat iwan sin nikmat pag-iman. Hasabab sin pag-iman fi jannatin naim. Hasabab sin pamandu fi jannatin naim. Hasulga sila. Unin sulga yan. Tajri min tahtihimul anhar. Mag-anud-anud. Hasawm niya yan. Yung kasuwa-suwa. Namun yung favorite sintaw yaw. Maglag sila. Aong bihawon liag sintaw tuwig sa amin. Nakita hagugol. Yung tuwig sa amin, di ka ba kanadun niya, yan talupa suwog. Na, kadtunay sa sintaw, tuwig sa amin lang na malingkat. Mga anak ka po, bang malingkat yung tuwig sa amin yan, no? Ngayanan sa sintaw suwog. Malingkat in tubig ini amin biyata sinallahu ta'ala tajri min tahtihimul anhar fi jannatin naim. Hasulga singkarilanhan amanu wa amilus salihat yahdihim rabbuhum biimanihim. Amuyadto mga anak po. Dahil nga sa babian aun hambuk sahabat sin Nabi. Yang asubuhan sin tabi'in. Way na nag-abot iban sin Nabi. In sahabat nag-abot iban sin Rasulullah. In tabi'in wala na nag-abot iban sin junjungan sa nag-abot sila iban sin tabi'in. Laong nin sin tabi'in kaniya. Uno inhi karayaw sinakal magtuha.
Sababi nagsusunhad law susungon. Amo na im tao nakaakal. Amo na im tao biutangan sintuhan akal sa way piakay pakabayaan sintuhan. Law kunna nasma'u aw naqilu doon siya bud nila. Bang sa dalawang niya. Diungog na to marayaw. Hindi nga Tuhan. Aw naqilu. Iban piakay na to inakal na to pakabayaan sintuhan. Bukon piakay na to pahi kasipug ka to taniw magkahi. Bukon piakay na to pahikahina ka to taniw. Di daman kita nulong na makatuligi maripa sangi-ngi paghulaan. Uno'y sangi-ngi paghulaan. Ingkatan nalka mangi. Sa impinakangi makangi. Insangi-ngi amunay nalka paghulaan iblis. Nalka dayong katan. Sa insangi-ngi amunay nalka paghulaan iblis. Nauni narikan niya, la tuhlik aklak. Ay mukangi ay nakal mo. Kuno kumangin akal mo. Magpikil kaw, sinbukon kabayaan sintuhan. Kaya lupasan na kaw. Makapamung na kawalya jubila susungon. Banga kurimong hindi nga Tuhan. Bang iagad sinakal ko hindi nga Tuhan. Di damaan ako mabihay ni. Naubos na rin na. Huwag imbisarayad tuway na. Na. Ay na to kangi uninakal na to. Ang pasyari ko manghinunggal kita niyo pa Tuhan. Parayaw na to, yung pag-iman na to, parayaw taniyo, yung panauhid taniyo. Parayaw taniyo, yung pangakad taniyo, pamando, sinallahu ta'ala. Kauhaan, tagupat ka dyan, pasanyangon sintuhan into. Di na to, mapasanyang into ini. Maita, way kawasan na to, way pagbaya na to, isim makapasanyanghan Allahu Ta'ala. Maita siya sumanyang agarun na to sa dyan pag-iman sa bunal, agarun na to sa dyan panauhid sa bunal, agarun na to sa dyan panghidayat biyaita sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, hiyatud sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, way na lupas yung pikilan mo, biyaon tuan matawd lupas. Na, unim baugbog si mga sahabat, sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Imbaugbog nila, dua. Hipagpasahaya sin atay, iban hipagpasahaya sin kubul. Bang masahaya na in atay, masahayain hinang kabuhi. Bang masahaya na in atay, sumahayain lom kubul. Way inu-inu sintawyaw, sa gaman naghinang ilaw hawa sing kubol. Ginis nin ilaw, yutang hawa sing kubol. Mga anak ka po, banglaw na to, apikilan na to, in ilaw yung biyutang kubol, kaya sanyang adto. Labiing sanyang, bang nato iya ka din ilaw, hipasadya sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, katutan mo. Uno yan tuwan, imbagbog si mga sahabat. Al-ikhlasu fit ta'ati wal ibadah. Pag-ihilas sa jakaw. Hapag taat mo patuhan, iwan na pag-ibadat mo pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bangkaw nag-ihilas. Tiyay ma'sin Allah Ta'ala, intaat mo. Tiyay ma'sin Allah Ta'ala, inibadat mo. Pagtay
imbungan niya, masahayay na tayo mo, masahayay lang pakubulan mo. Ampa amunen daratungan na to. Aun mig di nga dunya, biglaan amunin mataod, bigla. Naahon bukon bigla. Dahil nga sa babian dia, akita niyo sintuhan, papagsadyahon. Unin sadyahon, pagsadya sim pagkaon, may naat, kaso kay banduhon, bukon. Bukon hindi ta, pagsadya kamo pagkaon, sa kawa hindi ta, pangaon-kaon na kamo, panginom-nginom na kamo, uy may tayad to, yaw nasal. Di natugnaon. Abi ang dupunan na dyan tayo numbol. Apam malimu yadto na, apam mapait yadto na, apam puti yadto na, binis babarapan na sinuno. Sa kawa ini pasadya tiwila tuhon, watajawwadu pa inna khaira jadit taqwa. Pagsadya kamu tuod, sinuno, sindo tuon, palawang kubon. Unin lutuon mo yan, amo na in takwa. Unin takwa yan, himinang sindaakan, iwan lumayo sin liangan. Amo yan tuan. Nah, hikarwa. Unin baugbog si mga sila sahabat, si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Allah yattabi hawahu wa syahawatuh. Di nila tuod agarunin napso nila. Di nila tuod agarunin syahwat nila. Naununin agarun nila. Ihdinas siratal mustaqim. O Tuhan namo. Pando iwan tunyukin atay namo. Paraan mabuntul dia dunya. Unindan mabuntul yan, maka dasara mo. Mga anak po, di na mahusay. Nakumun na biya punta ko rin pakaradyaan si manusia. Imakahusayra, amuray magmaaroy patuhan. May tabukon siya piya panjari sintuhan pasusahon. Bukon piya panjari sintuhan ng gumi paghiluhalaan. Pagtanuman sin marayaw. Ampan niya maanim marayaw. Bukon piya panjari sintuhan ng manusia magilwala. Piya panjari sintuhan ng manusia magkasilasahangan, magtag-ipon pa Allah subhanahu wa ta'ala. Amo yan mga anak po. Na, ay mo akarin napso mo. Bang mo ihaga din napso mo pagkaon, na, kati kuno yan, nasasangkad, nasusungkad, nahihitad. Naaw natulan pagkaon, ho. Di da kami magkaon, bang di dahap diyon. Bang kami kumaon, di da misan magpakansog, na maguno. Mag-ubat sa jasinapdi, hindi ka to di. Uy, palaw na ako kansugan. Magkaon, magparayaw, parasahan. Bang di mayaw parasahan mo, pagdatong sinwakto pagtag-ipon mo, ikaw inti matagad, bukun ka inti tatagada. Mga anak ka po, maulong na kita niyo habaran na to. Maulong na kita niyo anak ka po na to. Labi in ulong sintuhan ka to tani. Apabila rin na to agaruning kabayaan sin Allah Ta'ala, napungin sahaya. Di kuno tuan. Ang pasumahayan atay mo, ang pasumahayan lang pakubol mo, ay mo sadya ka rin napso mo. Paman sin Allah Ta'ala, waman adad.
mimman ittaba hawah bighairi hudam min Allah. Ingkatan na laong mangi sa insangi kalaungan. Amo na yung tawri magada pamando sinallahu ta'ala. Saan yung mga to? Pabilari kita niyo magmaaroy. Di kita niyo maun pakabayaan sinallahu ta'ala. Waila sa natuwa kabuhi na to. Waila sa natuwa kamatay na to. Maita, Abdullah, ipon kita niyo sintuhan. Buko ni mana ipon kita niyo sintuhan, piyahunitan kita niyo. Kaya luhay, hindi na ko mabaya maghinangalom kusina, tumbukin na sa dinumbol. Di mabut diyaman. Aon, yadto hawla dugay ngin anak niya, pagsayusin ina iban ama, yadto ning pagkaon, diya palumbay. Ipagkukusugsan sin pagtaat. Ipagpakukusugsan sin pagibadat. Pula-pula mo yan to wala dugay ngin anak niya. Pag sayo niya nagkuko na. Siyo yan. Laong nayarin pagkaon niyo. Uy. Surprise. Wala biyayitan sin anak. Biyabayaran na asal. Ipagsusukur, ipagtataat marayaw pa Allah subhanahu wa ta'ala. Aun iban way, labi aulan na bang aun? Mga anak po, na bang natuyarad, innapso na to, insyahwat na to, ayaw pari rungin-rung da. Misanin pangita na to kurik, rung da. Maita, hakuti ka di na to akaron. Ing kabayaan sinallahu ta'ala, pakabuhi taniw rahon taniw pakamatay. Nabiya na simasa na tuin. Waya buduna min dunillah. Waradu bil hayatid dunya. Makuyagin tao sing kabuhi diha dunya. Bangkaw kimuyag sing kabuhi diha dunya. Piasud mo rin nga simud mo masarap. Pagwa din nga buli bukon na masarap. Kakuyari in biyayta sinallahu ta'ala hadlaw ka na. Ini kato. Biyaugbukan si mga sahabat. Kakabuhi nila. Amin subay na tuurulun. Sanda kuman murul haulian nila bang di na makatupad kanila. Ang pasumahay ay pangatayan na to. Antara na to iwan sintuhan. Silatur rahim. Ayaw sa jabog to ning pagkasilasa. Tin mag-unod uwat. Kampung niya rin kanama niya. Kampung niya rin kanina niya. Kampung niya pagpamikitan. Kampung niya pag-agama. Nanganak ka po. Misanin magpangtungod minsan na masana to ini. Laong simbata biyayon, malagguinggap nila. Magsama-sama kita niyo, mag-uo simbaran na to. Kita niyo maumaas. Pagbaitaan na to, inanakapo na to. Yaunin amaun mo. Yaunin inaun mo. Bangyad to rin mag-ingat yabihad to ragbus. Nakarusabahain ama. Nakarusabahain na huun. Danan di maingat mangampung. Danan di maingat manugsung. Wala hinduan niya ma niya. Wala hinduan niya. Inaghindu guru. Hinduan man sing guru. Misan lang nahiama kayo na. Wala ako nakahindu. Wala nakahindu ka ako.
Bangyad tuhinduan mo na si Mastal habay niya, hina na kayama niya. Pagdatong niya pa school at pamadrasa, pagsabot siguro, ano, long ni katumtuman ko mo na sa uninindo ka kuyama kay ina. Way tumtumon sinin anak. Ang kansaon to. Ako'y nilong niya. Nakaingat ako ng adji. Nakaingat ako ng school. Tuyo ko. Way ako pia school hi ama. Way ako pia school hi ina. Uning kabtangan niya to. Mangalo. Manumbuy. Ayaw. Pagsukulihi ama mo. Pagsukulihi na mo. Misan kawin na pa school. Misan kawin na kaun. Nahinang kaw tao. Nahinang sabab daing kadila. Tayan to ha. Hisim magbayta yaddo. Dahil nga sabab yan. Makaulong yung mga guro. Pamungmung. Puti kalong na si mga guro yun. Pagamahan kami. Misan ni ama kayo. Nawira kami pagamahan. Sinbukon niya to pag-amal pang Hindu. Wayron pag-amal ka to. Way. Kasi Iwan Lasa. Wakulu linnasi husna. Bangkaw i-advise ang sintaw pamarayaw. Pagsukuli. Maulong kayo. Bangkaw piatumtum sintaw. Pagsukuri. Malasa kayo. Na. Sila turahim. Pagkasiwan paglasa. Nawi aon tuanin pagkasiwan si paglasa private. Uy unin private yan. Di niya misan lasaw ni ama niya. Di niya misan lasaw ni ina niya. Hakatam pala ni ba nakasipukan di na. Mga anak ka po. Yari kita ni hauling jaman. Mataudin galib-galiban. Masalamat da. Amurain magada sa sakatan. In kita ni yari duha dunya hangka sa sakatan kita ni. Sa barang si Manu siya himangi iwan himarayaw hangka sa sakatan. Nahangkan na ininalingog. Jila ka sin kaiwananin sa sakatan na nagmula. Bangyad to piarayaw. Hangka sa sakatan kita ni manusia. Unim baita sin Allah subhanahu wa ta'ala. Innal abrara lapinain. Insa barang sintaw marayaw. Di sila pasusawin sintuhan. May tayad tususay niyo. Sa babing kasusahan, di mo mahinang indakan sintuhan, mahinang mo kabayaan sinato. In ato muhi syaitan, kakitaan, iwan ni syaitan, di kakitaan, pasusahon kau. In biyaitaan kau sintuhan ay kau magmasusa. Napasusahon niya na ka. Pagkita niya, aun sahay haatay mo, aun sahay hasusungon mo pungon. Way inu-inu sintaon, miyatay na sa, bang miyatay na inlay talawang bahay niya. Laong niya patayon dumi ni lisag siyam. Pakonsumay na magpinakita niyo lang ng mga anak ko, magtukita niyo paon ko. Bang taniyo mahinang imbiyad, turagbus, signal, iwan alamat. Ungon yan sinsaytan inunong. Allahu nurus samawati wal ard. Allahu ta'ala maka. Nawang kau magkakunahan. Ilaw, cahaya, alam bahay mo, hagwa bahay mo, salukay mo buhi.
Lari impaguna na to, sinsahaya. Halaw sinataytan niyo mangarap sa Tuhan. Iwan halaw simpakumulan na to, pagdatong na to, madtuin sa Allah subhanahu. Hinapusan mga anak ko. Anyag kahit. Subay aon, yung pagtulo. Laong simbata bihawon, sacrifices. Pagtuyo ka, haran kabayaan sintuhan. Bangkaw nagtuyo ha, hiratal mustaqim. Allahu waliyuna. Allahu ta'ala malasakato. Bangkaw kialasahan na sintuhan. Pataurun mo ing kabayaan niya. Di mo na pataurun ing kabayaan mo. Sabab piyasud mo na pakabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Na mga anak po, magkakunahan ninja sad na to kasanyang. Magkakunahan ninja walihan na to kasanyang. Magkakunahan ning kabuhi taniw kasanyangan. Magkakunahan ning kamatay na to kasanyangan. Kuno na to yan madawhating kasanyangan na sabon. Apabila kita niyo makad sing kabayaan sin Allahu Ta'ala. Hikaysa, pag-iman sa bunan. Hikarua, makad sin pamandu sa bunan. Hikatu, mag-ihlas kita niyo pamahasot si mahatinggi Allah subhanahu wa ta'ala. Na tubtob na rin to, murah-murahan. Nas'alallah subhanahu wa ta'ala at-tawfiq wa sadad wa an yaj'alana min al-faidin wa an yaj'alana min al-maqbulin fid dunya wal akhirah. Allahumma rabbana nas'aluka imanan sadiqa wa yaqinan laysa ba'dahu kufrun nanalu biha syaraf karamatika fid dini wad dunya wal fawza bil jannah wan najata minan nar. Subhanaka Allahumma wa bihamdik nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala khairi khalqika nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.